Wel, ni dólan gur chóir go medís lárnacha, ach ba chóir go me cmór á dhéanamh go héin beidir go nefsblach, mar ócáid anna bhór a bhí anna stad na héan. Beidir an ócáid is mó le cúplacéad blian. Bhí muintir chum an lúclas gael gaffa go dainán, a lánacha. Ach bhí sé ráte ríomh an goman go ráidir nef folitúil, sé sin níor thógad a taobh éon fáirtí ar le simachú bolatíoch dar nó. Sin an chúis gur dólimsa gur cór go meach a gomóra héanacha, os tá dóhan rodí le comóra. Mar hantfa nuair a hálan tairíach, ní rimar a lán cún déthe i gréibh é léir an bblion sin, dana ar amachchas. Agus an bblion dal giún comá. So bhí is go gachrad a bhí tar lo, agus bhíidir báú leis an rud a bhí tar lo, agus a lándas na bíl gafa leis. Ach mar sin héin is faoi an rialtas. An rialtas a tháinig ar a bhód, is de fehedí, is faoi an rialtas, gach éon rialtas dána hin, rodí náisiúnta, an rialtas a bheith lár na contra. Agus sin mar beag muintir cum an lóc lascail, ag ócáideach, bu chóir a gomóra héna bheith có, os é dhéanamh gomádig an tú, gan bheith éon taobhach faoi éon rod, agus rodí bhíú có fadagus is féad lod a ghaoin eile. Well, tá idirnáisiúnú déanta hena féin os na chluichí bhí in Abu Dhabi am líana. Agus bhí sa láthir, agus is únta chun rud é, an túntas agus an táthas a bhí ad na daoine tháinig ó híre eile, ón Astráil, ó Mherica, ón Óirip, agus ó fud na háise, na daoine tháinig agus iad a bheith I damhta a chéile, fir agus maná, ba ócáid idirnáisiúnta é. Ach ní dólam héin go meise ar an múr góir go dó. Dinge tú is chluichí gaalacha iad, ní raibh tiún gur thar lear a géir a mar a bhíag sasna agus tíorthe gur thógad ar a gleithí lo, go dtí áte go nach raibh éon chluichíocht roimh sin. Sin an fá gúil cricéad agus sacr agus rogar agus na rudí sin go for lehan ar fud an dain. Ní dólamsa go dar lói an lá go dó go me siad có múr leis an sacr ná éon rud eile ar an scála idirnáisiúnta, ach bu chóir scála dá chud héana bheith chun na daoine go léir ó hír eile thuút le chéile. Mar hamplan is bhí daoine a rugug san Argentín as bhíad a rán. Mar éan a gimmert chluichí gaalacha bhí cónaí or san Argentín. Hahan sé go mór le sin, déar an ghuiile de ceúra go fáil, gur tugad ahananta stóib, cé gur Argentín I giad, ach lena sé, ach nádar an megan imirce có géir an sta blianta háróin ní bheith is a god, tá na glúnta óga gimmert in is, in America fud na háis, agus bhíad a rán comá, daoine faoi 8 mbliana díos a gimmert, ach is dólamsa de réir mar a hen siad go dtíana déaga, bheith siad cléad bhábhar chluichí móra, go meach ahantas idirnáisiúnta agus náisiúnta le fáile go sin ceantas na cúis ná gapim go bheici míad ní eici daoine do míise péirad éon rud anna bhúr ach be siad ann agus is maithán iad. Well nada, digan tú níor a bhag an chireháin lem líse nuair bheith fá ar an radio. Cúsaí radio smó dhéanas. Tost is cur ó bhás a go bheith a host, gan éon rod le rá. As go minic rodí mar sin, bheith na tú dól sé ceapas béidir a bheith simúil den locht éisteach nó nach raibh an immert a siúl, go meach duine gortathe ar a dalim. Sin fá go dúring ólas breise, ní bheith mór an tacht a buint leis, ach beidir gur scéal a bheith an. Beidir an ceanna smó chorúntas armsa, uir go rás in nó áireach. As bhí chluichí mór an deire seachtain a ribh sin. Chluichí cluban a géirí agus beidir fóir néile gimmert ar fud na tíre. Chnug siúpa in a papéir an íal agus de bhúlas a steachas de chur is ceiste ar airistí an mechan cerí menige. As láthirach ná béirle bhí há láta an dad ná. Láthir dúirte bhfuil agrán círí húig nó círí heasúid. As dúras go dóchan an dá cheannagus a bhhéileis, cúi sé go dtíon póirse sin le haid ceann bháin, póirse áit éigen eile, bhí ga cheannim in na cheann aige, mar bhí lán papéir hána sé cúm leis an dá cheann agus
chacha seall a caint leis sin hána sí ón Égypt agus ní a visige carh chudas na papéir é cad as a hána ach bhí ein tidal ga éon fápéir a bhí anna gé. So dan an rod sin a meagna agus fóras deslin e lo beidir bhí briségan san immer de barca crocaí a stáilm agus los an ceann sin agus mar a chéile leis na rodí beidir amideach eile dúr so am go chéalach ní dáilm gur ghuiléon cheanna a réine.